perezida wabwica abasigarije. Tugiye gusenga hano hari umurongo wavuze. Tugiye gusengera abantu nk'abantu bo mu buryo nkabone. Amen. Kandi imana yawe nitabiguha. Nyine nuko. Tugiye gusengera ninde muntu utegereje kuja hanze byanze. Umunsi ibintu byose byararangiye umutambuke. Muze. Tugiye gusengera abategereje umunsi ibintu byararangiye. Arategereza biranga. Uwo murongo wavuze n'ukuri. Tugiye kubihanguza twebwe tutazoba turi hano bazoba hari bakabishobora bazabaherekeza. Kimwe cyo mbabwiye. Yes. Yewe niki gitumye musakuza. Timwo kubaha base tuzamurira Imana biganza. Hallelujah. Yes. Hallelujah, hallelujah. Mumeze neza. Nitumara gusengera abangaba. Turasengera abantu bategereje migration. Nawe yinjiyemo akavuyo. Ko mwamusakuza. Nazangira ngo muri no minute turereba ko twosobanura ndi mandiko nkabiri. Uwo niwo murongo twabonye uba twari kukugeraho wowe wasakuza. Uhari yahahereyeho tugiye gusengera. Pastor turi kumwe namwe. Bino bintu bibamereye neza nawe. Wewe ngwino hano pastor giwe takunda azatambuka rimwe wewe ngwino hano. Na David n'umutambuke hano tugiye gusirimba. Tugiye gusenga aba bantu guhera none. Muraho Madame Ndakize. Inshuti yaje ko ndabona nagenda hanze atazonyibakiko. Yes. Abandi bogikora amafuta ariko wewe. Tugiye gusengera abantu tumara dusengera abantu babonye migration. Dusengera bayitegereje niturangiza. Abantu banyuma turasengera habe na ba David baraye bavuye hari hepfo ejo. Nitumara turaza gusengera nawe utanategereje dose. Nukuri umwuka yambwiye muri aramandiko nk'Imana za surprising abantu. Mucandika. Yes. Saha twari dutaramye na ba pastor ujya wundi wa muntu. Siwe wenyine ni benshi. Kereka utari hano utumva ko Imana ya Isiraheli havuga. Ugiye kuducurangira. Ucurange neza uziko nawe za gufana no ko wambwiye ngo urazi Kigali nti wazi. Curanga. Yes. Komo bino bintu. Nako kumabwiye umva ko
mucakazi ni ukuri gusa kubera ko nyine hakiriho kiriya kintu cyo kudaherekeza abantu bamwe mu baherekeje ariko bamwe bazogenda nubwo batobaherekeza mugiye ni kwizina byiza abantu babonye migration ni musi bayitegereje aya bayibonye nababwiye ngo ko ndakurikirana hariya Bwana sifiwe sana. Amina. Imana ishimwe cyane. Ainuliwe Yesu. Turashimye. Meze neza. Taramucakazi rimwe kibazo cyakugiriye mu mara. Asifiwe sana. Tuzamurire Imana ibiganza. Haleluya, haleluya. Amen. Mumeze neza. Tuzamurire Imana ibiganza. Haleluya. Ariko hari umusaza wagiye ari gusengera, umusaza wari wicaye aho. Ari umwana unkozeho aha. Twari gusengera umusaza cyane kurusha uno mwana. Abaha ni hafi. Muze kuhagera mu ari ibintu arekura nyine. Nuko Bwana sifiwe. Tuzamurire Imana ibiganza. Haleluya! Imana bahumugisha. Mwebwe turavugana tugeze imuhira. Namwe Imana bagirire neza. Nawe ari gahunda za kubwira uzokora wagiriye haruguru. Yeme. Tuzamurire Imana ibiganza. Kubera impamvu z'umwanya kera turengejeho umunite abantu bategereje migration. Imwinjire. Mwebwe nimupfukama. Yeme bino bintu muzi ko tutadukina. Ni umwuka bivuze muri aramamandiko muri hari n'amandiko ariko ura muntu wayanditse arakomeye. Jameni Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Tunamutangaza yupo. Tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Tunamutangaza yupo. Tumeona kazi zake. Watu walishangaa kuona
Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo. Ai, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Haleluya! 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 Asifiwe sana. Mwebwe mwapfukamye hano mufite akabazo ko kugira ngo muhuze mwese muje ku murongo umwe kuri dosiye. Nimuza kubona agakarite kano gakarite bazatanga ko burefishe muze kugera kwa Bisetsa tugasengera cyangwa ejo muri sorte. Abafite kwihuza hari amavirigire dukuraho, hariho amavirigire tuzokuraho. Nimubona umwanya none cyangwa muzoze ejo muri sorte. Mana turagushimiye. Le brede salagaride. Edine tasso Hanala preshini. sangolo banda Mangine garide. edine kosilariba. Mwizina rya Yesu. Tumeona kazi zake. Ni Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Haleluya! Haleluya! Nimuhaguruke. Amen. Bwana asifiwe sana. Wewe ushike wandikire umuntu wanyu mzee wawe umwandikire gusa message. Ushike wandike message nushaka umuramutse gusa. Iyo message irajutijwe ku nyine we uramukije umubyeyi wawe ariko hari yikora cyane. Rero ku kintu cy'igisozi kimwe ikongora. Ariko uyu mwanya tuzamurira Imana ibiganza. Iyo. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Amen. Abantu bategereje yarasise abantu bataranatombogo. Wese ni muza. Ariko bazi ko bose bagiye kuri. Mureke gusakuza taco bitwaye. Nafurahia baraka zote za ulimwengu.